Дзауы районы цӕрджытӕн дӕр Донбасс бахъахъхъӕнын ӕмӕ сабырад сфидар кӕныны тыххӕй хӕстон операцийы тох кӕнынц сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ сӕ зонгӕтӕ. Уыдон дӕр балӕууыдысты концерт ауадзыны фарс ӕмӕ билеттӕ уӕйгонд ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Кӕд бирӕ нӕ, уӕддӕр чысыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр ахъаз фӕуыдзысты хӕстонтӕн хъарм дарӕс ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ балхӕнынӕн. Я хочу выразить благодарность всем, кто сегодня на этой сцене. Это не просто концерт, это благотворительность. А ведь нашим ребятам в Украине нужна помощь, даже незначительная. Огромное вам спасибо. Хӕрзаудӕн концерты программӕ арӕзт уыд Дзауы районы ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрациты культурӕты хайӕдты артистты репертуарӕй. Сӕ хайбавӕрд акцимӕ бахастой Тасойты Игорь, Лалыты Альберт, Икъаты Миленӕ, Тыбылты Леонид, Къӕбысты Маир, Санахъоты Алан, Багаты Шота ӕмӕ вокалон къорд Нартӕ. Я бы хотел сказать, чтобы все пожелания матерей своим сыновьям сбывались, чтобы они вернулись все здоровыми в свои дома, своим матерям, и дай Бог им здоровья. Концерты хайадисӕг артисттӕ ӕмӕ Дзауы районы культурӕйы хайады хистӕр Санахъоты Анжела бузныг загътой, концертмӕ чи рбацыд, уыдонӕн. Зын рӕстӕджы иумӕ кӕй ӕрбаиу вӕййынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Ныр уый ирон адӕмӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаг. Зарджыты ныхӕстӕ арф тӕгтӕ ауагътой адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ алкӕй цӕстӕнгасыл дӕр бакӕсӕн уыд, куыд тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хӕсты фӕудмӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд тагъд рӕстӕджы дзӕбӕхӕй уӕлахизимӕ ӕрыздӕхой сӕ раттӕг Ирыстонмӕ. Кокойты Анжела, Бететы Лариса, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон.